Aki na Hulanda, komunidatnan di Rubiano ta keda sera kabes huntu. Por ehèmpel, aki na Leiden tin un komunidat di studiante formá pa yunan di tera, di isla, di Kòrsou, pero tambe di diferente islanan di Karibe Hulandes ta yega huntu pa asina forma nan tin un studievereniging di studiantenan aki na Hulanda. Nan meta ta pa trese Rubianonan huntu, yunan di tera huntu pa asina sinti nan mes mas na kas. Pero por lo menos aki na Leiden tin un bestuur nobo y nos ta combersa cu nan pa asina haña sa un poco mas di nan meta pa e proximo temporada nos dilanti. Nos ta un studiantenvereniging aki na Leiden pa studiantenan di Caribe Hulandes. Tur luna nos ta haci un pa dos evento educativo y tambe social. Otro luna, otro siman nos tin nos kerstdinner. Nos a haci dos siman pasa un bowling, durante aña nos a haci CV y network workshop, dus tur luna nos tin algo. Si, mi ta kere ora ora nan ta prepara studiantenan pa bin Hulanda un kos ku nos ta papia di ta e culture shock. Ora bo bin Hulanda, Hulanda ta completamente diferente di kon pasá nos nos ambiente di isla. I p'esei nos ta bin ku nos di nos tin ku krea un komunidat bou di studiantenan unda nan por sinta mes na kas. Un sort di pasá un home away from home. Nos nos ta bin, bo tin e ambiente, bo tin bo papiamentu ku ta hopi importante, kuminda, snacks, sòpi, dus pa bo ègt sinti e kalor di e isla. I awor nos tin ongeveer 30 miembro, pero p'esei si abo ta un studiante ku ta biba aki na Hulanda, tuma esaki komo un invitashon personal. No ta importá, bo no mester biba na Leiden so, nos ta abrí pa tur e stadnan, pero bin, bin kompartí, konosé nan nobo i bin pasa un rato ameno ku nos. Si bo ta ègt wak bou di e studiantenan, hopi di nan ta bisa bo, bo sa, ora mi yega Hulanda mi no tin un kaminda ku mi ta ègt sinti mi mes unda mi por papia uit mi mes na mi idioma. Pasobra na skol bo tin òf na hulandes òf ingles, riba kaya semper ta hulandes òf ingles, dus kinan bo ègt por bin papia ku nos, konta di bo eksperensia, bin papia ku hende ku ta eksperensiá mi un koko ku bo, pasobra anos ta sa e gevoel di ey, bo ta dies ora leu. Tijdsverschil, i bo ta bo ta tin un nesesidat bou di e hobennan, bou di studiantenan. Nos tin tres siman, nos ta nobo nobo, trabou tin, nos ta shete miembro den ya diferente skol, diferente studi, i esei tambe loke e vereniging tambe ta representá, di tur sektor. Bo por pensa abogado, futuro den finansiero, pero tambe sektor di bou. Ingeniers, nos ta nos ta representa tur hende. E meta ta pa nos uno, crea un comunidad unda cu tur studiante por bin y nos no mami bisa caba, no ta bo no mester ta Leiden so, si bo Den Haag, Amsterdam, unda cu ta, yega, sinti bo mes bon bini, pero tambe pa nos por traha cu companianan na e islanan. Pues si bo tin un compania na Aruba, Corsou, Bonaire, no ta importa, tuma contacto cu nos pa asina cu nos por cuminsa bied aan stageplekken pa e studiantenan. Mi ta kere na e islanan semper nos ta papia di un brain drain, un fenomeno hopi conoci. Pero dor di kompanianan apoyá nos, apoyá inisiativanan manera esaki, pero tambe sektor públiko, nos por kuminsá traha i focus riba direkshon di un brain gain. Kon nos ta kuminsá stimulá e studiante pa bai bèk kas. I esei ta ègt algu ku nos ke traha hopi riba dje, pa pasobra e islanan tin un vergrijzing i ta nos generashon tin ku bai karg'é i p'esei nos tin ku wak kon nos ta kuminsá stimulá esaki. Nos ta konsiente ku e bida di studiante no ta un bida finansieramente lukrativo, nos ta purba di kobra ménos posibel, pero úniko ku nos ta pidi ta 5 euro pa aña i kasi tur nos aktividatnan. Práktikamente ta grátis. Pero ya, esei ta e úniko kosto ku tin mará na dje. Tabata Emil Lambrinos, voorzitter di e studentenvereniging aki na Leiden, kende konta nos un poko di nan meta i tambe ta invitá kompanianan di Aruba pa sostené nan di un forma finansiero, klaro, pa asina nan por sigui hasi nan aktividatnan aki na Hulanda. P'e ofisina di 24 ora dot com, situá aki na Madre Patria, Hulanda. Mi nòmber ta Brian Koolman. No lubidá ku nos ta e promé den notisia.